oh frate ed eravamo sempre noi eravamo sempre noi vai yannick fa come un salò eh stile bello questo stii po brucio Grazie a tutti Oh, a momenti muoio Ah, ai coupe E' un po' perso Mo' lo ribecciamolo in giro I guess it's a whip by the table Oh, madonna Cazzo Qua proprio non tiene niente Oh, bastardi Quanto cazzo va questo qui l'ha fatta una volta, porco dici Una volta Una volta l'ha fatta Eppure che non si vedeva una minchia perché C'era la polvere Bella Che onore, raga Che stile Che stile Non si parla fino alla fine Guardate qui Wow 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 Man Man Che onore Brandon Semenuk Specially for Italy Tony Hollywood Grande You have to say Ciao Italia Arrivederci It's nothing bad It means see you soon Arrivederci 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 Yes maaan I I E